mengobati flu batuk pada kambing, pada domba tanpa harus nyuntik. Kita menggunakan Fludoxin. Ini kita gunakan dengan cara oral atau cekok. Tentunya ini mudah sekali. Dan ini bisa menjadi solusi bagi teman-teman yang belum berani nyuntik, belum bisa nyuntik. Nah, kalau untuk dosisnya, ini sudah ada di labelnya. Tergantung bobot badan ternak yang mau kita suntik. Dan ini mudah sekali pemberiannya. Dan harganya juga ini sangat-sangat terjangkau. Bagi teman-teman yang kerepotan untuk dapat ini, monggo klik saja keranjang yang kami cantumkan. Insya Allah kita sudah merekomendasikan tokonya, dan toko yang kami rekomendasikan adalah toko yang betul-betul terpercaya dari segi kualitas dan juga pelayanannya. Bisa bayar di tempat, jadi monggo silahkan klik dan pesan langsung.